Pemirsa, kita akan memasuki habar nang parambaian. Pemerintah kota bersama Kapolresta Banjarmasin wan seluruh instansi terkait telah melakukan rapat koordinasi membahas ketentuan wan aturan nang akan diberlakukan selawas sabulan Ramadan, termasuk terkait pembahasan kegiatan warga di tengah status PPKM level 3 di Banjarmasin nang sesuai dengan Inmendagri nomor 19 tahun 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin menerbitkan surat edaran terkait sejumlah aturan bagi pelaku usaha baik tempat hiburan malam wan restoran atau rumah makan di Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 28 Maret 2022 memadahkan, pemerintah kota bersama Kapolresta Banjarmasin wan seluruh instansi terkait telah melakukan rapat koordinasi membahas ketentuan wan aturan yang akan diberlakukan selawas sebulan Ramadan, termasuk terkait pembatasan kegiatan warga di tengah status PPKM level 3 di Banjarmasin sesuai dengan Inmendagri nomor 19 tahun 2022. Menurut Ibnu Sina, dalam rapat bersama dibahas pula waktu tertentu bagi pelaku usaha yang boleh membuka usahanya, nang kaya bioskop, rumah makan, warung makan, wan restoran. Sedangkan tempat hiburan malam, biliar, wan tempat hiburan karaoke selawas bulan Ramadan kada diperbolehkan beroperasi. Pemerintah kota bekerja sama dengan berbagai pihak termasuk TNI, Polri, wan Satpol PP, ujar Ibnu Sina, akan melakukan pengawasan selawas bulan Ramadan demi terciptanya keamanan wan kenyamanan bagi warga Kota Seribu Sungai melaksanakan ibadah puasa. Sehingga pelaku usaha diminta taat wan menghormati aturan yang telah ditetapkan pemerintah kota melalui surat edaran wali kota tersebut. Jika didapati ada yang melanggar, maka petugas diminta bertindak tegas dengan memberikan surat peringatan hingga sanksi penutupan wadah usahanya. Saya kira sangat penting sekali terkait dengan surat edaran kegiatan masyarakat di bulan suci Ramadan pada level 3 PPKM yang hari ini memang harus kita sesuaikan dengan Inmendagri 19 2022. Jadi terkait dengan misalnya kayak pasar wadai tadi silahkan buka, nggak apa-apa. Tapi yang penting kan jangan sampai terjadi kerumunan. Nah, kemudian yang paling penting adalah terkait dengan ketertiban umum, soal larangan petasan, kemudian juga jam tayang TH, bukan, TH memang dilarang, ya, sesuai dengan perda kita, dan kita menyesuaikan dengan perda itu. Hanya jam tayang bioskop yang disesuaikan, kemudian juga terkait dengan biliar juga dilarang sepenuhnya, kemudian hal-hal yang sifatnya apa, mengganggu pelaksanaan ibadah bulan suci Ramadan sebaiknya kita hindari. Ibnu Sina menambahkan, pemerintah kota memberikan izin kepada warga yang ingin menggelar pasar wadai di setiap kelurahan secara swadaya dengan syarat kada menyebabkan kerumunan. Sementara pemerintah kota di bulan Ramadan 1443 Hijriah ini kembali kada menggelar pasar wadai.